Ili than Pachini kang tung bangke lapuson hendo je non Imphal mate Manipur along soluk sodak apirta bangke lapuson hendo je Alang.Elitum kwani aningkan pen Alang.Elitum OBC kedo penajok Alang.Elitum Manipur along CM Biren Singh Sitami Kupilo Plotangte Alang.Elitum Sitami Schedult Tribe Arlo Parlo Nangji mate Pinangji po Lampen Ajok si nonabang ke hur chudut labang su hur kichudut ajok Kuki Akhei atum pen sami charvo dulo people ma plotangte aprang pen sitami Alang.Elitum OBC mate Alang.Elitum thoyesu Alang.Elitum thoyesu sidoji pulo te bon sami Alang.Elitum thoyesu kedo pena jok ladak pangke inglong asu adim aklong penak area penak pena jok Alang.Elitum kupilo pulutangte labang sung long so dui ahoy along penak pena potsi Kuki atum stami penangan Alang.Elitum voreng anghoy ajat sami chipalong lo anpar sami lapuson si kupilo petangte Manipur along sami penangan atum Kuki atum si chipari deng ponbom asom si Cheklem penajok Alang.Elitum kupilo petangte Kuki tumpen inglong supen thoy su Meetei atum Alang.Elitum Kachesik labang su Kachesik tim Alang.Elitum kupilo petangte Kachesik dak penajok si Alang.Elitum inglong arat an abang ke kupilo inglong asu adim ahoy pinakaposi voreng anghoy mate kapre warsai an sami ke longjoy ke bangke lake Kuki tu makhai hando Lasi labang su avarsai hai hui chipalong labji po Phan si kupilo butangte Manipur tum adet stami ST ke hang pen labang su ST ke longji alam kedeng ji alam pen aposi Alang.Elitum chubhong tudlo Lasi.Elitum Akhei ke nonabang ke kupilo butangte Elitum ke ST mate Schedult Tribe sami Elitum inglong su Elitum bange ke long tang lo te bon sami Elitum jongsi la puson thak thaksi bang su bang Akhei long jongsi chipa ok dun bom chipa Me.Deng bom chipar je dun bom plo tangte Arnisi bangke Elitum Akhei atum sami la puson akisung vang nang kokji labang so berta lasini li Pachini lo kadokawe Elitum Karbi Akhei do an Phan sami pen ke laan alam bang ni than Pachini dam lo lana lama bang ke mo every life ke do hot si ni li than Pachini pet ko puson si nang Elitum aphan Pachini lo laan si ni li Pachini pen ni li lam sami ington ikoksi bi kokpo kadokawe Phan sami kurwang thul pen karam pujirek lo